kaham jo to ani vlog nai tong lai no kha khayo no rok jo to kaham kerung te safe tong bai na hi inke atang ke ngor kisa hati khai ni phai mani gor tong ba ha paila ha tomato kaisa ke tang phoi ni mai mi sung nai tabo hingke ang mai khunna la ha ani mui omo hingke chicken bai tomato sungma jaga alu rojak aro ongko capsicum kisa rojak omo hingke hai fry khaijak krak krak khe o chili chicken rok sungma haike hai capsicum kisa rowoi onion koto koto roi fry khaijak hingke ang tak mai chai nagra sinai tabo hingke puja chole man gudung na hamle ke first day kaisa ya phane second day kaisa nai ha tini ga last hingke tini waisa nai ni shop pai jang ke omo jeno rok tama huam dum samay no jodi si tong ha hingke ano comment khai kisa sadi je tabo omo guri tomani ang bono first time an live no tong hado je pujuma jarna ke jolo bono kaisa kete ang karo tong bu ha omo haina ang first time tam no tong hingke ang omo kisa kam jari nai tong mani ang omo kalai nai sin omo tabuk je first match ni je kai to mai rok rok khamani hange kana ingka omo hero to aki kaza hingke ba kalia ge no mai tholi ang mai thu jong mano mo सोशल मीडिया tabo hingke te kaisa omo makla bungka mang pau paile ha aro jaga phaimani je oro hingke pendel asung nai tok thaya haiban motai rok bui joto mane oro phaibela hana do ang status kabanga buinor nukla ha hingke ang nijele nuk phaya khoba hi tabo oro phaimani asto bolo tono rokte simpro nukhana an video wa borok aro bulai rok tong baile ha baksa hingke ba yang phaipaile ha omo tama Chitaranjan club de tang hom no hingke tabo ke bisingo hawi tongo norno aste aste phunungnai oro jaga hingke hai lagatar mane non stop gan mang cholai tongo do
hingke haini bagai video rok mane kahage khaithogya tama honai copyright strike ni bakalai ni bagai kahage khaithogya hingke borok tongna rok nuguin tongna borok birma hingke oro matai bunai thoka tangjak te kaisa hingke buphangni mangke borok butang samaya do te kaisa wani mangkha naithokma khe tongo pandal durga puja haibano ang to aro jaga thangi nugliya hapai no bini status nugo hingke norok ano je taklai to puja kwbangma naikena haideba hingke je puja norok naimani bisingo bor jaga norok pendal bisi naithokjak bono ano please ke comment kaisadi hingke ang to joto jaga thangliya haibani je oro tabuk ang norok video nung tongmani o jaga non bisingo hingke to naithokjak laha asuk mane side side do matai no simi naithokjak laha hingke fataro basak naithok thaya haipan oro gan rok choli tongmani bagai belai ke borok bir fataro bo borok kwbangma no Labo hingke puja naibe phiroglaha hingke oro tiffin khaithak sinai horo maitri ejak puri bai borta khe wok bha kaisa ti phemani hingke donia kaisa o tama sengam khundru pya da babono naitong mando tama sanai te kisa sari rog hingke as kotma kotma muthasi 10 taka kesima hingke ta bo hingke je o chikon chikon khe motha khai phalnai rok borong ta asuk phalmaya hingke ba borong ni hingke dak payunga phaljakliya bonos mai phaisunga kaini toi phaila ha ang kaijak nai je pain nai maba botolo ka rasoi kainai gra tara thang hingke tini to ba kaya tak to hor hingke khana kainai hingke tabok manirok bhoje tongo diporni hingke manirok hubai moi sungra